Nous allons vous montrer comment préparer une irrésistible pizza 4 fromages dans votre four à bois. Avant de nous lancer, il est crucial de s'assurer que la pierre de votre four est bien chaude, visant une température idéale entre 400 et 450 degrés Celsius, avec une flamme dynamique qui anime votre four. Préparez tous vos ingrédients à portée de main. Posez avec soin votre pâton sur une couche de semoule fine, puis retournez-le doucement 2 ou 3 fois. Il est maintenant temps d'étaler votre pâton avec affection jusqu'à ce que vous atteigniez le diamètre idéal pour votre pizza. Faites glisser votre pâte sur la pelle à pizza. Versez ensuite 2 cuillères généreuses de notre sauce tomate et étalez-la uniformément pour créer une base savoureuse. C'est le moment de déposer délicatement la mozzarella. Ensuite, ajoutez le gorgonzola. Poursuivez avec le comté en petits dés ou râpés. Enfin, couronnez le tout avec le fromage de chèvre. Votre chef-d'œuvre est prêt à braver le feu. Introduisez la pizza avec précaution dans le four. N'oubliez pas de la retourner 3 à 4 fois pour une cuisson homogène, jusqu'à obtenir une croûte dorée et croustillante à souhait. Et voilà, votre pizza 4 fromages est prête à régaler vos papilles. Pour plus de recettes, rendez-vous sur flameoven.com.